Head Lauri perekonnaliikmed, vend Toomas, professor ja kõik kaasteelised, kõik, kes seal on väga lühikseks ja tee läbi käinud. Mina ütleks ainult mõne väga lühikse lause, mis iseloomustab Lauri kui inimest ja kui organisaatorit. Ja ilmselgelt ka lugupeetud arsti ja millest tasub paljudel eeskuju võtta, sest Laur oli inimene, kes mitte kunagi ei kartnud ühtegi probleemi. Tema jaoks neid ei eksisteerinud, tema jaoks eksisteerisid lahendused. Ja mäletan oma esimest kohtumist Lauriga, see oli aastal 81. Ma ei saa öelda, et ma tundsin irmu, aga ma tundsin aukartust selle inimese ees. Ja kui me esimest korda kohtusime ja esimene käepigistus oli tehtud, siis ma sain aru, et meis saavad sõbrad eluks ajaks. Miks ma seda kõike meenutan, on see, et just nimelt eile, täna ja veel kaks päeva, 40 aastat tagasi, oli Tartu Ülikooli 350 juubeli tähistamine. Ja oli pisut ime, et N-liit ja valitsev partei tollal olid valmis tunnistama Akadeemia Gustav Jaanat 1632 asutamisega, aga mitte nagu Stalini ajal 1802, et enne seda nagu ei eksisteerinudki kõrgharidust. Ja kõik see, mida me pooledest aastat jooksul Lauriga tegime, kõik see on nagu, noh, sellest võiks teile raamatu kirjutada, sest ma ütlen veel kord, ühtegi lahendamatud probleem ei olnud. Kuni selleni välja, et no mehed, te ju teate, mul siin laual on, kui muud moodi ei saa, siis see lahendab. Eks siis piiritus. Ja nii oli. Ja mõtleks veel kord. Eimar Rahuma, ka meie, ma olin Lauri asetäitja. Laur oli selle korraldustaabi, igapäevase korraldustaabi ülem või esimees, mina olin tema esimene asetäitja, Toivo Kuldsepp oli asetäitja. Ja ma olin kõige noorem seal, ma olin siis 25 ja natuke vist peale. Ja mingil ajahetkel, mis tõestab seda veel kord, et Lauri jaoks nagu probleemi eksisteerinud, mina pidin minema sõjavik. See oli kõik juba möödunud, ma pidin juulikuus seal olema. Ja käes oli juba september ja siis oli mingi riigi rahakotti eest pankett. Ma mäletan, kas oli rektori või oli see valitsuse pankett, pole ikka oluline. Küsimus ei olnud selles, et riigi rahast alkoholi serveerida. Küsimus selles, kui palju serveerida. Ja seal oli ka tollane sõjakomissar kindral Kiudma ja Lauri ütles, kurat, lähme tema juurde. Räägime asja ära. Ja rääkiski ära ja minu teenistus möödus väga lõbusalt Tallinnas. Aga veel kord, kõik see mahub sellesse kahte lausesse, mille ma andsin Tuulikile ka saatsin, mida Eimar targa inimesena ütles. Elagu suur eestlane. Täna Eesti vajab sellist juhti ja organisaatorit, nagu oli Laur. Aitäh! Suur tänu!